Mahigop kita kang sabaw nga mga kabunso, tirawan ta magraha kang KBL. Kadyos, langka kag baboy, sakto gid pangdapli sa kadya nga adlaw. Namit tun, sabor gid tana. Rugya run ang pata kang baboy nga atun main nga ingredient sa kadya nga adlaw. Aga pa kita naninda, mga kabunso Wonder, para makapili kita kang husto kang atun darapliun nga pangkonsumo. Nagbakal man kita, mga kabunso, kang mga isda, kay kit-an ko nga kapreska gid para sa sunod nga mga inadlaw. Di ta run dya pagpabuhayun, mga kabunso. Buksan ta atun nga aparador abi. Check ta kung okay pa ang atun kadyos. Naga lang. Sa kabuhayun daw mamunga run lang sa sulod. Pero bago pa dya maguba, dya ay imo ay. Pabukalan ta bala kag lagaun kang mayad sa nagadabdab nga kalayo. Daw mapa-unli rice ta dya karon, mga kabunso. Guba na naman ang diyeta. Kanami kang tiyempo, mayad lang nag-init, ti kundi mamara gid tana ang nilabhan ni misis. Grabe ang indakal kang tubig ba. Lantawun ta bi kon lum-ok run ang kadyos. Kinahanglan anemic. Sabor ba? Ginlunod na run ang pata kang baboy para malaga man kang husto kag mapalum-ok kang mayad. Si misis pa imo, anemic. Hello gali sa akon baby loves, katawhay lang. Daw pareho lang kang tiyempo. Ginlunod run ang langka, gin-unawan, no? Knorr cubes, Magic Sarap, asin, kag tantya-tantya lang, no, para magnamit ang timpla. Kag siyempre, hindi iya kumpleto kung wara ti katumbal labug, no? So, handa run dya, no? Hampakun, namit. Kaon kita, mga kabunso. KBL ang dapli sabor. Kag siyempre, gapasalamat ako sa akun misis nga nagraha kadya. Sigurado, natimplahan dya kang kumpleto nga pagpalangga. Sa madangatan gali kang dyang video, kabay pa nga magustuhan ninyo. Kag hindi gid magkalipat sa pag-like, share, kag follow kang akun Facebook page para duro pa gid ang maobra ta nga mga content sa paraabuton. Duro gid nga salamat.